kerina si kelengi Tuhan, i bas berngi enda mari sibenaken PA gabungen i tengah-tengah jabunta sebagai Mamre, Moria, Permata, bage pe anak-anak kami sekolah minggu. Mari dage sipuji Tuhan, sibenaken kebaktinta i bas berngi enda, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 221, siendeken kari ayat si pemena. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serko si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek min terkelin. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek min terkelin. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu i bas berngi enda, o Tuhan, sebab tetap igejapken kami lias ras keleng ate Dibata, si nemani kegeluhen kami seh i bas berngi enda pe. Bapa kami si ni Surga, enggo pulung kami ras isi jabu kami, guna muji ras mpermuliaken Kam, bage pe guna ngaloken kataNdu i bas berngi enda. Mindo kami tuntunan kuasa Roh Kudus Tuhan, si menyertai kegeluhen kami kerina isi jabu kami. Gelah i bas kami ngertiken, i bas kami ngaloken, i bas kami ngelakoken kataNdu i bas kegeluhen kami. Tuhu-tuhu ngasup kami, sebab kataNdu e kap tahan seh rasa lalap. KataNdu e megegeh, si jadi gelemen man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep warina pe. E maka hadir dage Tuhan ku bas kegeluhen jabu-jabu kami, gelah arah kinirsadan kami i bas PA gabungen i bas jabu kami pe, tetap kami mpermuliaken gelar Dibata. Terpuji dage Kam, Tuhan, ibenaken kami PA gabungen enda, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sikelengi Tuhan, pepe denga kita bengket ku bas pengogen Kata Dibata, mari dage sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 345, siendeken kari bagin si pemena saja, Ende-endenta nomor 345. Ngisi ka ndengkeh kataNdu, Tuhan ngerana lalap. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan ngerana lalap. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. Si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda isuratken i bas Keluaren bindu 12, iogeken kami ayat 1 seh kari ku bas ayat 12, bagenda Kata Dibata si seh man banta. Sanga Musa ras Harun i Mesir, ikataken Tuhan man bana nina, "Bulan enda me jadi bulan si pemena i bas perkiran tahunndu. Pesehlah perentah enda man kerina perpulungen bangsa Israel. I bas wari si sepuluhken i bas bulan enda, tep-tep perbapan la banci la milih sada anak biri-biri, ntah pe anak kambing guna keluargana. Adi keluargana e la nterem janah la kerisa sada anak biri-biri, tah anak kambing iraskenna ras kalak si deher rumahna, gelah terkeriken sada anak biri-biri tah anak kambing alu mperkiraken teremna kalak si manca ras si terpan sekalak-sekalak. Banci ipilihndu biri-biri ntah pe kambing, tapi la banci la bajarna. Umurna 1 tahun si la erpandangen. Kenca bage karaben i bas wari si 14-ken i bas bulan e, kerina perpulungen bangsa Israel arus nggeleh asuh-asuhen si enggo isikapken e. Darehna ibuat sitik, jenari itamaken ku binangun pintun si pajek duana ras ku beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuh-asuhen e ipan. I bas berngina dagingna harus ipanggang, jenari ipan ras gule-gulen si pagit, ras roti si la itama ragi. La banci ipan matah-matah ntah pe itanggerken, tapi arus ipanggang kerina subuk takalna, nahena, ras isi beltekna. La banci itadingkenndu sitik pe seh erpagi-pagi, adi lenga denga tading la banci la itutung seh meseng. Pedas-pedas kam manca, tupung si e harus kam make paken erdalan dauh, pake sepatundu, cikep cikenndu. E me Pesta Paskah guna enghamati Aku, Tuhan. I bas berngi si e mentas Aku arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia, bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Aku kap Tuhan. Seh jenda kata Dibata si jadi renungen man banta. Mejuah-juah si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si kelengi Tuhan, la lit sada pe jelma si ngasup memahami apa yang akan terjadi, baik di masa depan, bulan depan, minggu depan, ntah pe tahun depan, ataupun hari esok. Si kelengi Tuhan, tidak ada yang bisa pastikan apa yang kita hadapi. La lit sada pe ngasup jelma mastikenca apa yang akan kita hadapi pada hari esok. Ise pe la ngasup mastikenca virus corona menghantam semua negara-negara. janah dampak virus corona ndai, kegeluhenta genduari begitu banyak tantangan dan pergumulan. Si kelengi Tuhan, dampak si pertama si gejapken genduari, e me ekonomita, pertumbuhenna sangat lambat. Pertumbuhen ekonomita sangat terganggu. Si peduaken, ruang gerakta kerinana ibatasi. Pertemuan-pertemuanta dibatalkan. Kerina ibadah-ibadah keagamaan dilakukan di rumah masing-masing. Anak sekolah iliburken. Janah melala hal-hal si deban, si erbahanca kita kerina was-was, ragu akan menjalani kehidupan kita seh i bas paksa enda. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, tidak ada yang bisa memastikan akan apa yang kita hadapi. Apa yang harus kita lakukan? Adi labo akapndu lit si beluh mastikenca apa yang kita hadapi, alu bage maka apa yang harus kita lakukan? E si terpenting bas kegeluhenta enda. Alu bage maka harus kita waspada, berjaga, bersiaga, berusaha guna banci mengantisipasi berbagai kemungkinan yang akan terjadi. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, setiap keluarga menghadapi berbagai peluang, tantangan, pergumulan yang tidak bisa dipastikan bentuknya dan kapan waktunya. Si pe la ngasup. Alu bage dage maka arah renungenta i bas wari si sendah, i bas berngi enda, uga carana sebuah keluarga menjadi keluarga yang siaga. Ini yang perlu. Uga gelah banci keluarganta, jabunta, keluarga yang siaga akan semua kemungkinan-kemungkinan yang akan terjadi. Alu bage maka i bas renungen Keluaren bindu 12, ayat 1 seh ku bas ayat 12 si enggo oge kita ndai, ya, uga kalak Israel si harus menyiapkan dirina i bas perjamuan Paskah, i bas persikapenna guna banci nadingken taneh Mesir, guna menuju ku bas taneh perjanjian si enggo ipadanken Tuhan man bangsana. Si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Si pemena lebe, si ilakoken kalak Israel tupung si ndai, dia harus membayangkan perjalanan yang cukup jauh. Si pikirkenna maka perdalanen cukup ndauh, labo perhitungen hari, tetapi mungkin perhitungan bulan. Si persiapkenna kerinana keluargana, e me mentalna, menyiapkan hatinya. E si pertama. Sebab isuruh Dibata bangsa enda guna nadingken taneh Mesir menuju ku bas taneh perjanjian, erkelang-kelangken Musa. Si pertama si harus ibenahina, e me mentalnya, menyiapkan hati dan pikirannya. Jenari si kelengi Tuhan si peduaken. Tentu kalak Israel tupung si ndai membayangkan kondisi padang pasir si man lewaten. Sadar dia akan konteks menghadapi cuaca ekstrim, menghadapi gurun pasir, mungkin di sana ada badai. Jenari kalak-kalak si kuga kari si jumpaina, e kerinana tentu menjadi perhitungan man bana. Dia harus memperhitungkan bagaimana konteks i bas perdalanen si akan dilalui oleh orang Israel. Si peteluken, Kalak Israel mempersiapkan semua perbekalan yang memungkinkan untuk dibawa guna banci ipakena tupung i bas perlalanen. Alu bage sikelengi Tuhan maka perbekalen kai si mungkin ilakokenna, perbekalen kai si mungkin ibabana, tentu e pe ipersiapken kalak Israel. Si peempatken sikelengi Tuhan, tentu kalak Israel pe menyiapkan diri dan juga seluruh anggota keluarganya. Mungkin para orang tua mempersiapkan keluarga beserta anak-anakna. Orang tua mereken gambaran akan resiko yang akan dihadapi. Si peduaken si perlu iberekenna gambarna, engkai maka ia nadingken taneh Mesir. Jenari si peteluken, uga kondisi si man bentasen. Sikelengi Tuhan. Jenari kai nge si jadi harapen man bangsa enda i bas taneh perjanjin si enggo isehken Dibata man bangsana? Tentu e kerina ipersiapkenna nandangi seisi jabuna. Jenari nuriken man isi jabuna maka Musa e me si isuruh Tuhan guna memimpin bangsa enda ndarat i bas taneh Mesir nari. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Gelah kalak enda banci seh ku bas taneh perjanjian, tentu adi kin perahu ndai si ibaratken ia seperti sebuah perahu yang mengarungi lautan yang luas untuk menuju suatu tempat. E maka la banci lang, kerina si ikut muat bagin i bas perahu ndai harus kerjasama yang baik untuk bisa menuju, mencapai tujuan. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah renungen sekalenda, mari dage sicubaken guna menggumuli perdalinen kegeluhenta, jabu-jabunta. I bas zaman modern enda menyajikan banyak tantangan pergumulan hidup ke depan. Menghadapi tantangan bagaikan berjalan memasuki padang gurun, seperti bangsa Israel. Atau bagai perahu yang mulai berlayar untuk mengarungi samudera, bagem si tuhuna perdalinen kegeluhen keluarganta. Alu bage maka la banci lang kita menyiapkan dirinta, uga kita banci bersiaga atas segala kemungkinan yang akan terjadi. E maka, i bas berngi enda, baik sebagai bapa, baik sebagai nande, sebagai anak, i tengah-tengah kegeluhen keluarga, harus kita mampu memprediksikan apa tantangan kehidupan keluarga ke depan. Si kelengi Tuhan, kai dage tantangan keluarganta i bas masa enda si pemena lebe? Orang tua yang kurang sadar akan situasi terkait kemajuan teknologi, internet, dunia maya, media sosial. Banyak orang tua yang tidak peduli. Mon kita menganggap kemajuan teknologi, informasi, media sosial, urusan anak-anakta. Tanpa kita mau tahu bahwa kita juga harus mengetahui hal tersebut. Si kelengi Tuhan, i bas sikap kurang peduli terhadap hal-hal kemajuan si lit genduari, si erbahanca maka kita pe sebagai orang tua lanai ngasup guna mendampingi anakta kerna kemajuan teknologi. Bagin si peduaken, anak muda harus sadar akan konteks saat ini. Dari sisi positif, Kaum muda dapat melihat peluang dari teknologi, peluang usaha online menjadi pilihan baru dan paling cepat si berkembang i bas masa si genduari. Ya, maka adi siperdiateken anak-anakta si mampu mengikuti kemajuan i bas paksa enda, dia memanfaatkan teknologi untuk perkembangan hidupnya. Alu bage maka perukuren anak muda si genduari enggo bergeser. Lanai ia berpikir soal pilihan sebagai pegawai negeri, sebagai, ya, karyawan, sebagai pegawai, dan sebagainya. Genduari ia berpikir, uga gelah banci ia mandiri dalam hal berusaha, memanfaatkan teknologi si lit, si berkembang i bas paksa enda. Tapi adi orang tua tidak memahami, la ngasup orang tua memahami situasi si genduari, banci jadi e jadi perubaten. Reh nina orang tuana man anakna, "Engkai maka lako lamar ko pegawai negeri? Engkai maka lako jadi pegawai? Engkai maka lako jadi karyawan? Enggo ko kusekolahken meganjang-meganjang. Adi e nang ikut-ikut ko, labo ko banci maju, la berkembang." Engkai maka bage nina orang tua? Karena orang tua tidak memahami kemajuan yang ada pada saat ini. Si kelengi Tuhan, i bas anak-anakta menempatkan, ya, memanfaatkan peluang kemajuan teknologi dianggap kurang menjamin masa depannya. Engkai maka bage erkiteken kita tidak memahami kemajuan pada saat ini. Alu bage dage si kelengi Tuhan, ya, maka anak muda yang sadar akan konteks saat ini, dia bisa mengambil satu peluang untuk kemajuan dirina. Bagin si peteluken, anak-anak si genduari mencari jawaban, penjelasan, ya, arah hidup melalui Google. Baik pergumulan imannya, baik pergumulan pada saat dia berpacaran, dan mungkin pergumulan-pergumulan si deban. Ntah pelajaranna ras si debanna. Si isungkunna Google, temanna curhat Google, bayangkan. Alu bage dage si kelengi Tuhan, maka sebagai orang tua, ya, perlu tetap pendampingen nandangi anakta. Sebab orang tua e me nahoda i bas kehidupan keluarga. Paling tidak pendampingenta e jadi tambar man anak-anakta. Kerna pergumulan hidupna, kerna pengetahuannya tentang Tuhan, kerna pengetahuannya tentang berpacaran dan sebagainya. E maka, sebagai orang tua, i bas paksa situasi ras kondisi si genduari, orang tua juga harus mampu belajar akan kemajuan teknologi si lit. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, orang tua ras anak banci berlayar bersama, saling menguatkan, saling menopang, janah saling mendukung. Amin pe misalna, ketika ada arus deras yang menerjang kapal kehidupan keluarga, tapi adi kerina seisi jabu ndai saling menjaga dan saling menguatkan, tentu akan mampu untuk menghadapi arus yang deras, gelombang yang besar, badai yang menerjang. Isina uga kebersamaan i tengah-tengah kegeluhen jabu. Alu bage maka iajak kita i bas kegeluhen jabunta, i bas PA gabungen kategorial, baik sebagai Moria, sebagai Mamre, baik sebagai anak, i tengah-tengah kegeluhen keluarga, si perlu sirenungken, Peranan sebagai orang tua, apa yang harus kita lakukan? Di mana posisi anak? Di mana peranan anak dalam kehidupan keluarga? Di mana posisi Tuhan dalam kehidupan keluarga? Si telu hal enda harus sidiskusiken, sirenungken bersama i tengah-tengah kegeluhen jabunta. Alu bage dage, senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari i bas PA-nta sekalenda, ya, kita belajar bagaimana perjalanan kehidupan bangsa Israel keluar dari tanah Mesir menuju tanah perjanjian. Dia harus memperhitungkan, dia harus melihat, dia harus mempersiapkan dirinya guna banci seh ku bas tujun si man tujun ndai. Bagem situhuna kehidupan keluarganta i bas paksa enda pe. Mari dage, nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta, radu ras kita kerina, ya, menghadapi, menjalani kehidupan pada era kemajuan teknologi enda, sama-sama kita ras anak-anakta ras isi jabunta tetap mengantisipasi dirinta i bas tantangan-tantangan, pergumulan-pergumulan yang akan kita hadapi ke depan. Ise pe la metehsa, ise pe la beluh mastikenca apa yang akan terjadi. Tapi si penting silakoken kita adalah mempersiapkan kehidupan keluarganta. Terpuji gelar Tuhan, kita arah kata Dibata, si aloken kita i bas berngi si sendah, tole mbabai kita guna menyiapkan keluarga kita menjadi keluarga yang tangguh, keluarga si ngasup erjaga-jaga. Tuhan si masu-masu katana. Mari, si kelengi Tuhan, meriah ukurta i bas kita ngaloken kata Dibata, guna mempersiapkan kehidupan keluarganta i bas menghadapi segala tantangan dan pergumulan, maka ersikap kita ngataken bujur man Tuhan, guna siendesken persembahenta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta, mari siangkatken ende-enden pujinta man Tuhan. I bas ende-endenta 451, siendeken kari ayat si pemena saja. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si patut tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo Kam maler metuhu si ndemi geluh kami. Si kelengi Tuhan, mari ertoto kita i bas kata Dibata si enggo sialoken, bage pe ertoto kita kerna persembahen si enggo siendesken kita man Tuhan, jenari ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kerina kita ras isi jabunta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man Tuhan i bas berngi enda. I ja erlajar kami kentisik kerna kataNdu. I bas Dibata mulahi bangsaNa i bas taneh Mesir nari, guna menuju ku bas taneh perjanjian. Maka situhuna bangsa enda pe enggo ersikap kerna dalan si man bentasenna, kai si harus ipekenana, ipesikapna, bakal tantangan-tantangan yang akan dihadapi. Bagem situhuna kerina kegeluhen jabu-jabu kami. Sebab sada pe labo kami beluh ras ngasup metehsa kerna wari si pepagi. Labo ieteh kami kai tantangen-tantangen kegeluhen kami ku depan enda. Tapi si perlu kepeken, Tuhan, kami tetap harus bersikap. Jabu kami harus jabu si erjaga-jaga, guna ngasup menghadapi kerina tantangen pergumulan yang mungkin akan datang. E maka sampati kami, gelah lit kinirsadan kami bas jabu, saling memahami, saling menguatkan, saling meneguhkan, kerjasama yang baik, si erbahanca maka jabu kami pe tetap ngasup ngalaken kerina pergumulan-pergumulan kegeluhen. Sada hal si jemak kami bas berngi enda, i ja Tuhan tetap menyertai kegeluhen bangsaNa. Bagem si tuhuna, kami pe ngataken bujur man Tuhan, i bas penyertan Tuhan nandangi kegeluhen jabu-jabu kami. Sebab tanpa penyertan Tuhan, jabu-jabu kami la ngasup ndalani perdalinen kegeluhen tanpa penyertaan Tuhan. E maka pasu-pasu kegeluhen kami kerina jabu-jabu kami, gelah tetap jabu kami pe ncikep alu nteguh kataNdu i bas berngi enda. Toto kami, Tuhan, pasu-pasuNdu, dahin si dahiken kami, Dibata si ncukupi keperlun kegeluhen kami. Dibata si masu-masu i bas kinirsadan kami bas jabu. Tuhan si mereken dame sejahtera, si erbahanca kami kerina bas isi jabu kami, ngasup kami kerina si hamat-hamaten dingen si ergar-gar. Totoken kami man baNdu. Dibatalah si masu-masu situasi kami bas paksa genduari. Mindo kami pertolongen Tuhan, si erbahanca maka kami tetap ngasup ngalaken kiniseran geluh. Labo ieteh kami katawari kebiaren enda pulah bas kami nari, tapi kerina kami erpengendes man Tuhan. Yakin percaya kami, maka kerina kebiaren enda dauh i bas kami nari. Iselamatken Tuhan kami kerina. Ibebasken Tuhan kami arah kebiaren virus corona. Mekuah ateNdu, pasu-pasu pemerintahen kami. Bereken man bana gegeh, roh hikmat, kebijaksanaan. Pasu-pasu kerina para medis. La kami erleja-leja notokenca man baNdu. Sebab tek kami, keleng ateNdu si nemani si engkawali geluhna, si mereken kejuah-juahen man bana, gelah ia pe malem atena, Tuhan. Amin gia ia lit bas kebiaren guna menghadapi para pasien, tapi tek kami, keleng ate Tuhan tetap si nemani ras si engkawali kegeluhenna. Totoken kami, Tuhan, pulihkenlah ekonomi bangsa ras negara kami. Selamatken kami i bas krisis ekonomi. Mindo kami alu kiniteruken ukur kami, Tuhan si masu-masu, gelah la sempat kami i bas krisis ekonomi, Tuhan. Ertoto kami man baNdu, Dibata si masu-masu gerejaNdu, i bas kerina situasi bas paksa enda. Ernalem kami man Tuhan. Sampati gerejaNdu, gelah tetap ngasup melayani. Amin pe la banci kami bersekutu secara bersama, jumpa radu ras, tapi tek kami, geluh kami, jabu-jabu kami, kerina e gereja Tuhan. E maka Tuhan, endesken kami kerina ngawan perpulungenNdu, Dibata si nampatisa, gelah tetap ia bersekutu ras Tuhan, gelah tetap tedeh atena guna ngaloken kataNdu. Sebab e me gegeh dingen penampat kami i bas mentasi wari kegeluhen si ibereken Kam. Bujur Bapa, Kam si masu-masu anak-anakNdu, tim media si lit i tengah-tengah runggun kami enda. Pasu-pasu tim multimedia runggun, gelah tetap semangat guna nikapken bahan-bahan kami kerina. Tek kami, Dibata si masu-masu kegeluhenna, si mereken sukacita ras damai sejahtera. Bapa i Surga, enda me pengarapen kami, Tuhan. Endesken kami kerina kekelengen kami, si bas paksa enda pe lit bas sakit pinakit, ngawan ni perpulungen Tuhan, i tengah-tengah runggun kandis enda, Kam si masu-masu ia pe kerina. Pulihken ia bas sakit pinakitna, gelah tetap lit ia bas mejuah-juah, i bas keleng ate. Terpuji dage Kam, endesken kami kerina, kegeluhen kami, pelayan-pelayan Tuhan, serayanNdu si runggun enda. Kerinana Dibata si masu-masu, gelah malemlah atena ndalani kegeluhenna. Terpuji Tuhan seh rasa lalap, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami erlebuh man Tuhan. Amin. Si kelengi Tuhan, mari sipuji Dibata. Ernalem kita man Dibata, arah ende-endenta nomor 279, siendeken kari ayat 1, bage pe ayat si peduaken. Kam kap Dibatangku, Kam inganku cicio, tegu-tegu aku, begiken pertotonku, ernalem man bandu, Kam pengarapenku, kidekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Bere gegeh bangku, mekuah atendu min, labuh kal tadingku, sampatindu aku min, ernalem man bandu, Kam pengarapenku, kidekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Mari ras kita ertoto, bagi ajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.